Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj nej nrog kuv mus saib ib tug tshuaj ntawm no na. Tus tshuaj ntawm no seb nws ho yuav zoo mus kho rau hom mob twg. Hnub no kuv coj nej tuaj saib ntawm no ces nej cov niam cov txiv uas ho xav saib xav caum kuv los ho caum caum kuv mus thiab. Peb ho mus saib tshuaj ua ke, mus kawm tshuaj na. Hnub no kuv tuaj kuv coj peb cov niam tsev mus kawm tshuaj. Tus tshuaj ntawm no nws zoo muaj txiaj ntsig pab tau rau peb cov niam cov txiv sawv daws. Tus tshuaj no nws yog ib tug nrhab rog zoo ib yam no xwb, tiam sis nws kuj zoo tshuaj kawg nkaus li. Yog hais tias tus paub ces kuj hais tias zoo zoo tshuaj, tus tsis paub ces hais tias tej niag nroj ntawm tej xwb. Tiam sis nws yog ib tug tshuaj uas zoo muaj txiaj ntsig pab tau rau peb cov niam cov txiv sawv daws. Tus tshuaj ntawm no nws zoo muaj txiaj ntsig rau qhov hais tias qhov ncauj tawm no na, zoo qhov ncauj tawm. Yog hais tias peb cov niam cov txiv leej twg ho muaj mob me nyuam los yog, cov laus los kuj yog, qhov ncauj tawm tawm es muab dab tsi los tsis zoo ces nej mus muab tus nrhab rog no na, muab tus nrhab rog no coj los rhaub pleev rau nws yuav zoo pab tau rau peb cov niam cov txiv. Yog zoo tshaj plaws mas nej yuav tau mus rho lub hauv paus na. Nej mus rho lub hauv paus coj los rhaub. Yog hais tias cov qhov ncauj tawm tawm daj rhuv uas ua zoo nkaus li cov taum paj tsuab es me nyuam noj tsis tau mis ntawd, ces nej rho kiag lub hauv paus ib yam no na, ib yam no coj los rhaub. Tiam sis nej yuav tau rho li ntawm peb plaub lub. Yog hais tias cov loj ces rho peb lub xwb, cov me ces koj tau rho plaub lub tsib lub li. Coj los rhaub ces koj muab rhaub kom npau npau npau, cov dej laus kom tag tshuav me me li ib nyuag ntav khob ntawd. Tiam sis koj muab rau lub lauj kaub me me xwb, koj txhob rhaub ntau ntau thiab, rhaub me kom npau npau li muaj ib nyuag khob ntawd xwb ces koj muab ib tug tij qaib coj los pleev tsuag tsuag rau xwb, ib hmo tag kis xwb qhov ncauj yeej ntim dawb paug, me nyuam yeej noj tau mis lawm na. Tos kuv muab los tham los tus tshuaj twg kuv tau tham ces kuv yeej tau siv kuv thiaj li tham na. Kuv yeej siv los thaum kuv tej me nyuam yawm yog kuv siv tus tshuaj no xwb na. Peb tej niam hlob niam ntxawm lawv kuj muaj mob ib xwm ib yam no, lawv muab yam twg los tsis zoo, lawv tuaj hais kuv muab rau nws yeej zoo pab tau rau peb cov niam txiv kwv tij sawv daws lawm na. Es hnub no kuv coj peb los saib tus tshuaj ntawm no li no, es yog leej twg ho nyiam kawm los ho caum caum kuv qab thiab. Kuv yuav coj peb mus kawm ntau ntau lawm yav tom ntej. Tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug nrhab rog, tej zaum tus paub ces yeej paub paub lawm, tiam sis tus tsis tau paub kuj tsis tau paub thiab. Kuv los qhia dawb paug rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau pom tau paub tau kawm. Kuv qhia rau ib tsoom uas yog nyob ze kuv ntawd, kuv tseem muab rau lawv, lawv tseem coj mus ua tshuaj qhua muag nyiaj thiab ua lag ua luam, tiam sis kuv ces kuv tsuas yog qhia dawb paug rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau saib tau kawm xwb. Es kuv tsuas yog los tham ib yam no pub rau peb cov niam cov txiv xwb es yog hais tias no leej twg ho nyiam kuv thiab ho xav caum kuv no los ho caum caum kuv, ho pab txhawb nqa kuv thiab, kuv thiaj muaj lub dag lub zog rov qab los tham rau nej mloog dua na.